Nyoe sigohlom tamulai mak, jaroe syukur di ateueh ulée, lôn tuan lakée untuk neupeuaman aneuk miet ka. Mam nyang hana karu, hana pakon-pakon. Ya, bah. Tasiap dah, mak. Dakwah malam nyoe dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj. Puji siap. Peubuet Isra beuna-beuna malom. Malom nyan asai ka geujaweueb. Nyan tuboh mantong inoe, ya, ya, ureueng inong laén. Pikiran cit ka patilang gitu. Dakwah malam nyoe lam rangka memperingati Maulid Nabi. Allah neukheun dalam Al-Quran, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Soe nyang peurayeuk syiar Allah, soe nyang peurayeuk syiar Allah, nyan ka tanda adalah takwa hati. Syiar nyang paleng rayeuk ateueh rhueng donya nyan kheueh Nabi Muhammad. Na langét, na bumoe, pakon na teungku lantaran na Nabiullah Muhammad. Na donya nyoe, na gampông Mon Mameh. Ha, Mon Mameh, lé pakon Mon Mameh na gampông nyan hon cit. Tapi i tabu cit. Mungkin na asal usul. Na Mon Mameh pakon na lantaran na Nabiullah Muhammad cit. Maka dalam ilmu ketauhidan, antara Nabiullah Muhammad ngon Nabiullah Adam, soe awai kira-kira mak? Soe tuha Nabi Muhammad ngon Nabi Adam? Soe tuha boh manok ngon mak manok? Soe tuha? Tuha manok. Mak teusuet ngon boh hana teuingat adak-adak. Nyoe soe jeuet jaweueb tuha manok ngon boh manok jeuet woe mak. Meunyoe hana bèk woe ilèe. Nyan toh galak neukheun mak. Takheun tuha Nabi Adam hana salah. Pakon? Karena secara tuboh awai jeuet Adam. Takheun tuha Nabi Muhammad nyan pih hana salah cit. Pakon? Secara nyawa awai that-that geupeugöt lé Allah Nur Muhammad 2000 thôn yoh gohlom jeuet langét ngon bumoe. Maka geukheun lé Nabi mak, "Ana Abur Roh wa Adam Abul Basyar." Lôn nyoe bapak daripada segala roh, sementara Adam adalah bapak daripada tuboh. Maka na nur Nabi Muhammad mak, jeuetlah laôt, jeuetlah gunong, jeuetlah lat batat kayèe batèe nyang na di ateueh peurmukaan donya nyoe. Meunyoe tatilik keupada Muhammad nyang na di nanggroe Meukah, ya tuha Adam. Tapi secara rohaniah, secara batiniah, awai that-that geupeugöt lé Allah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka pakon tanyoe malam nyoe mak tapeugöt Maulid Nabi nyang lagèe nyoe acara luar biasa, masya Allah. Sigohlom nyan na tapeugöt lam rangka festival-festival lagèe nyoe, doa sehari-hari, salat jenazah, azan, pidato, masya Allah, seunang Nabi tanyoe mak. Padahai keu Nabi Muhammad hantom takalon wajah, keu Nabi Allah Muhammad hantom taturi rupa. Na meurumpok-rumpok ngon Nabi mak. Kon kadang kon rumpok bajak meuseujid kana gobnyan inan. Ataupun na foto u rumoh? Hana. Ataupun na lumpo-lumpo ngon Nabi? Hana. Tingkat-tingkat tanyoe pat tacok lumpo ngon Nabi. Padahai lumpo tanyoe ilée lé bui. Ilée di asèe lumpo tanyoe. Tapi ureueng-ureueng nyang saleh, insya Allah meurumpok ngon Nabi. Tapi pakon tatem habéh lagèe nyoe rupa? Nyoe keu nyoe mak. Iman dalam até, cinta keu Nabi mantong na dalam até, tapeuduek lam Maulid Nabi. Nyoe kheueh nyang geupeunan bahasa jinoe mak reaksi cinta. Neuseubut lam bangai gob inong, reaksi cinta. Beuseumangat adik-adik. Oh, nyoe ureueng ka meusipeue lagèe ék ceuret, atau panggok tanggu. Nyan, bah. Kiban keu reaksi, reaksi meunoe jimak. Tiga ureueng sakét ulèe. Nyan ban meutabi teuk sineuk pèl. Ban lheueh sineuk pèl jiteubiet reuôh ukoran na 15 minèt, jiteubiet reuôh. Nyan reaksi nan jih. Nyang dara-dara meuturi ngon sidroe agam miseue. Tanyong lé dak agam, "Adek, udah momom?" Itu reaksi cinta namanya. Pak, keubeutulan ureueng agam teulat woe u rumoh bacut, keubeutulan nonton Piala Dunia ata baroesa. Pak meu'en keu peumangat Argentina lawan alu rambut. Tanyong, "Adek, udah salat Isya?" Nyang droe tan seumayang. Itu reaksi namanya. Tuléh lé rot cap pantôn, "Adek, apa kroh-kroh lam lampôh itu? Beurujuk balu makan boh putéh. Kalau adek cinta padaku, kubeli baju yang berburit-burit kati." Itu reaksi namanya. Nyan ban. Maka jimak peuduek Maulid Nabi, reaksi, walaupun keu Nabi tanyoe gohlom taturi. Nyan ban. Hadirin nyang meutuwah, ayah-ayah yang berbahagia. Kemudian, mak, dalam taudép ateueh rhueng donya nyoe seulalu geutanyoe berdoa di setiap lheueh seumayang. Peue doa Teungku bak akhé that-that? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Saboh arti, Ya Allah, neubi ya Allah bahagia lôn di donya dan bahagia lôn di akhirat. Soe mah nyang udép lam donya peureulèe beuceulaka, peureulèe beumeudeurita na, bandum peureulèe bahagia. Teutapi taingat abang-abang lôn, akak-akak lôn nyang meutuwah. Memang tanyoe udép lam donya seulalu ingin mewah, hidup di dunia selalu ingin berkecukupan, tetapi adik-adik, akak-akak lôn, hana bandum setiap nyang talakèe bak Allah geubri lé Allah, hana bandum. Pakon lôn tuan peugah meunan? Karena Allah geupeugöt alam nyoe mak meulalui dua buah sifat. Nyang peurtama dinamakan sifat jalal, nyang keudua dinamakan sifat jamal. Udép lam donya nyoe na pasang-pasangan mak. Lawan inong agam, lawan agam dara. Itu geupeugöt ureueng lé Allah lam donya nyoe inong mandum ataupun agam mandum mak. Meunyoe inong mandum, hana nyang agam, na leubeh nyoe. Nah, hana. Lawan inong agam, lawan kaya gasien. Teutapi keu soe geubri kaya, keu soe geubri gasien, keu ureueng nyang geukehendaki lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lagèe lôn malam nyoe mak, pakon hadir keunoe, ék lôn tuan dong di likot ureueng droeneuh, sabab na meudeungoe. Meunyoe lôn peugah haba keu droeneuh di sinoe mak, hana soe deungoe mak, hana trép ah. 3 minèt lagèe icok di awak nyoe, ipuwoe badan hawa keudeh, toh keudeh beutôi. Ipike puwoe di luwa, peugah haba keu droe. Pakon bisa lôn tuan peugah haba? Karena na ureueng deungoe. Maka udép lam donya nyoe mak lagèe kheun ureueng tuha nyoe mak. Kiban kheun, "La ilaha illallah." Bungong lé ulah pakaian hamba. Saboh bak Nabi, dua bak Tuhan, dan si bungong nyan iman lam dada. Saboh bak Nabi, syariat. Dua bak Tuhan, untông baik dan untông jahat. Banmandum tanyoe mak udép lam donya nyoe peureulèe beukaya bandum, tapi hana bisa. Pakon? Reuloh donya. Meusti tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ubena masyarakat Mon Mameh nyoe, ya Allah, beukaya bandum." Beukaya bandum, ayo. Hana lé ureueng gasien pih meukarat mak. Hana soe lé teuupah. Uroe nyoe mantong sadeuek ngon koh-koh padi ka pensiun jih. Uroe nyoe nyang mita péng soe? Ureueng kaya. Péng ka sép, bloe moto lom, sehingga sadeuek ka pensiun. Maka jih na nyang kaya, na nyang gasien, hanjeuet kaya bandum. Hanjeuet jih gasien bandum, beuna nyang kaya. Meunyoe geupeutrok keuinginan tanyoe ban bandum lé Allah, reuloh donya nyoe mak. Cuntoh laén lôn tuan peugah. Tameudoa, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ubena masyarakat kamoe, ya Allah, beuseuhat bandum, ya Allah, bèk sakét-sakét." Na seuhat bandum mak, hana nyang sakét-sakét, hanjeuet, pakon, deuk awak dokto. Dokto hana pasien. Nyan na teuntèe lé jak sikula dokto. Pakon, hana nyang sakét, peue-peue saja. Di dokto pih meudoa, "Ya Allah, beumudah rezeki kamoe, ya Allah." Asai jiteurimong doa dokto, laju sakét tanyoe. Maka jih na nyang seuhat, na nyang sakét. Ban tabloe Honda, "Ya Allah, nyoe Honda ban kubloe, ya Allah, Honda Nmax." Dari jinoe phon kubloe, ya Allah, sampoe kheun Nabi Isa. Bèk reuloh-reuloh, ya Allah, meuban bak sampéng bacoe. Geuteurimong doa tanyoe lé Allah, hanjeuet, pakon, deuk awak bengke. Awak bengke pih meudoa, beumudah rezeki lôn, ya Allah. Asai teurimong doa awak bengke, laju bacoe ban Honda tanyoe. Jadi harus na pertimbangan. Nyang yo tanyoe mak meudoa di awak meukat ija kapan. Asai jiteurimong doa awaknyan laju keunong pré di kureueng tanyoe. Maka jih mak nyang seuhat, syukuri, nyang sakét, sabar, syukur dan sabar bandua ibadah batin. Peulom jinoe mak peunyakét cukup bahaya-bahaya mak. Na nyang keunong peunyakét umu 25 thon ka keunong peunyakét darah mameh. Darah mameh, asam urat, peunyakét meunyoe darah mameh, meunyoe urat masam. Nyang peunyakét mak, jameun hana that na nyang peunyakét, ureueng mantong seuhat. Lheueh nyan na peunyakét darah tinggi. Ban tajak bak dokto tajak cek, tatanyong bak pak dokto, "Bapak, nyoe lôn darah tinggi, Pak, peue pantang bèk teupajoh?" Jipeugah laju lé dokto, "Nyan ibu hanjeuet keunong lé, yaitu boh muléng hanjeuet, ôn muléng hanjeuet, uyueb-uyueb bak muléng hanjeuet jak lé." Nyan meunyoe ka keunong darah tinggi mak. Nyoe ka keunong darah tinggi, jangankan gulèe kaméng, kaméng teungoh plueng keudroe jih jimeurot, tanyoe ka goya dah. Trauma tanyoe. Nyan. Jameun na peunyakét, tapi hana that brat mak. Na istilah peunyakét disputatis, yaitu terjadi kelukaan pada tenggorokan, sakit rukun. Kalau bahasa Aceh, kawilan. Tamamong-mamong ôn u ijo puléh mak. Uroe nyoe uton jih tapajoh hana puléh. Pakon peunyakét uroe nyoe luar biasa. Lakèe meu'ah mak, kon haba-haba keu gura-gura lôn peugah. Leubeh-leubeh mak meunyoe ka keunong peunyakét stroke. Nyang stroke dari bahasa Inggris bermakna strike, artinya mogok, terhenti segala-galanya kegiatan. Nyang keuinan peureulèe tanyoe inong beuseudia, meunyoe tanyoe agam keunong peunyakét nyan mak, tukang pasoe pampers, tukang suleueng bu mak, meunyoe seudia, meunyoe hana budong watèe teuga. Meunyoe tundek watèe muda, pajan nyang promen nyang promoh. Nya, meunyoe hana tundek, oh mak, jitem watèe bu, dijok bu mak kan. Watèe pungo, dipeusok pampers, bèk teubiet ié. Lheueh nyan ban-ban poh 7, diadé bak uroe siat mangat keunong mata uroe, 'oh seupôt dikut. Kadang itong jeuem. Nyan inan, maka jih mak teungoh sehat-sehat, syukuri mak ban bandum peue nyang geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dan nyang keunong tanyoe kadang hana paih ka udeb, geubri gasien lé Allah. Nyan pih tasyukuri. Sabab doa nyang talakée bak Allah beda-beda cara geutueng, beda-beda cara geujok. Ladôm tameulakée, "Ya Allah, peukaya lôn ya Allah," hana geubri kaya lé Allah, geujok seuhat. Ladôm tameulakée, "Ya Allah, peuseuhat lôn," hana geubri seuhat, geubri kaya. Lôn mak, pernah lôn kalon mak, fakta. Padum thon likot leupah ya pidato u daerah Tripa di Krim 7 mak, keubeutulan awai lôn jak. Kupeurati bak warong mak na sigoe ureueng kaya ayah. Geujak ngon moto Pajero Sport. Ban geutrôn dari moto geupiôh bak warong. Jipeusu moto, na moto tit tit jipeusu. Piôh bak warong ka poh 12 watée bucok uroe. Watée geujak bak toe teumpat-teumpat ngon bu nyan meunoe jaroe ureueng kaya mak. Meunoe jaroe ureueng kaya nyan. Ban geukalon geujeungeuk gulée kaméng, dilumpat jaroe. Gulée manok digrôp jaroe. Ujong-ujong jih eungkôt suhé geucok. Lheueh nyan sang trok ureueng gasien mak meunoe lôn kalon. Meugari unta boh bu meulat dua boh bak bidang gari. Geupiôh bak warong nyan cit. Meunoe cit jaroe nyan. Ban geukalon, gulée kaméng dilumpat jaroe nyan. Gulée manok dicén jaroe. Ujong-ujong jih eungkôt suhé cit. Ureueng kaya eungkôt suhé, ureueng gasien eungkôt suhé. Pat beda? Ureueng kaya pakon eungkôt suhé, nyang laén hanjeuet pajoh, ka keunong peunyakét darah tinggi. Nyang gasien pakon eungkôt suhé, padahai gulée kaméng jeuet pajoh, péng lhèe ploh tok 2000. Maka kadang-kadang geubri seuhat, hana geubri péng, geubri péng, hana geubri seuhat. Ladôm pernah na gampông rumoh biaya raya, tapi keuwalahan ngon gobnyan peue, aneuk hana. Ka hék geumeudoa hantom na aneuk, ka 8 thon ka geumeukawen, hana aneuk. Rumoh cukôp raya, péng meulipat mak. Ladôm ureueng cukôp gasien, aneuk teulusén. Meunyoe na turnamen bola, bisa dapat lebih ngon aneuk nyan meunoe leubeh klub. Inilah pertimbangan kehidupan. Nyoe keuh mak pertimbangan kehidupan. Tanyoe ayah-ayah lôn, bang-bang lôn, hana pat tapungkiri takdir Allah. Maka geukheun dalam kitab Hikam, yaitu karangan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, ureueng nyang meulawan takdir Allah, itu tanda orang tersebut bodoh. Mak, jamaah, jamaah, ka deungoe? Nyang ka teuha babah peue, keuneuk teumanyong peue teugantung. Awai makan, na duek lama. Meutoh batu, ilôn kudong nyang pat, cit kudong. Tanyoe mak kan, bèk neupike KTP di Mon Mamèh, KK di Mon Mamèh, neupike nyoe gampông droeneuh mak. Kon. Berarti Teungku awak Padang Dawa, kon. Tanyoe bandum meurantô nyoe mak. Asai gampông tanyoe geupeugah dalam Sirrul Asrar karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, asai gampông tanyoe alam lahut. Dari alam lahut geubungkôh lé Allah Taala bak alam malakut. Dari alam malakut geubungkôh lé Allah bak alam jabarut. Dari alam jabarut geubungkôh lé Allah Taala bak alam muluk ataupun alam syahadah, nyoe keuh alam nyang ka udép ateueh rhueng donya nyoe mak. 4 buleuen 10 uroe umu tanyoe lam pruet mak, lam alam rahim, Allah ka geujaga tanyoe. Allah ka geujaga tanyoe. Watèe tanyoe dalam kandungan mak, taduek lam rahim mak, ureueng chik tanyoe na meusim hawa-hawa, hawa keu peue nan dikheun teuneujah. Hawa keu tambai beulacan. Oh, keu um tambai beulacan. Tanyoe lam pruet mak, watèe geupajoh tambai beulacan lé mak, na keunong tanyoe lam pruet? Hana. Tambai saboh sagoe, tanyoe saboh sagoe. Soe jaga lam nyan? Allah. Meunyoe keunong kandai beulacan tanyoe mak, óh ban lahé u bungok mirah geulinyueng. Tapi hana keunong, nyan ban geujaga rahim lé Allah. Maka droe ureueng inong cukup mulia droeneuh mak. Pakon? Bak droe ureueng inong na saboh nama Allah, yaitu Rahim. Nyang peue bak neuturi lôn, kon lagèe nyan. Rahim. 4 buleuen 10 uroe taduek lam pruet mak teuh, ka geupeuteuntèe lé Allah peuet peukara, langkah, raseuki, peuteumon, mawöt. Langkah tanyoe mak ka geuatô lé Allah. Ladôm na ureueng paleng jiôh ija, 'et Banda Aceh. Ladôm na ureueng paleng bijak jiôh, 'et Batam. Ladôm 'et Medan. Ladôm na nyang leupah u luwa nanggroe, u Jepang keudéh. Ladôm mak cit hana leupah saho, meupayeue-payeue mantong di meumamèh. Nyan tanyoe nyang ka leupah jiôh, bah bèk takheun keu ureueng nyang tom jak saho. Bèk takheun ka teubiet u luwa nanggroe. Nyan dum ban likot ka meupeue-peue mantong inoe ka teubiet. Lagèe cambuk jeumpôi ka. Bèk takheun ka 'et nyan langkah gobnyan mak. Lagèe lôn malam nyoe pakon trok keunoe. Lam ileumèe Allah ka ituléh malam Senin bak thôn 2022, lôn mak atas nama Deski Rahmat datang ke Desa Mon Mamèh dalam rangka melaksanakan Maulid Nabi. Api kamu? Api kamu itu tadi. Kan, kan ya, api kamu. Bukan, itu mau makan, itu bukan. Api kamu. Terima kasih atas pemberitahuannya. Oh, kami tak apa proyek dia mau. Dah, dah, dah. Tenang hati kamu. Baik, dah mau tahu mak bagi nah. Nah, ini dengan semangat dakwah dengan lebih. Atau meunyoe aneuk miet na lam lungkong mak, ayo na puah-puah di cuti, kong kai mo, dua lagi mana? Hanya kupeugah keu ureueng inong inoe, ureueng inong daerah laén. Cuma kujak pada bukon bagi nyoe. Oh, betul, Mak. Langkah tanyoe, Mak, ka geutuléh lé Allah. Nyang keudua, raseuki. Raseuki meunyoe ka lam babah rimueng, hana jitong lam babah buya. Meunyoe raseuki siuroe 10 ribèe, adak takarat maté-matéan bak hana lingku 10 ribèe, teutap 10 ribèe. Cuma dalam iktikeuet geutanyoe, dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah, walaupun raseuki ka geupeuteuntèe, tapi wajéb tawakal, wajéb tamita. Bèk meunoe. Berarti Teungku raseuki ka meutuléh Teungku. Bah kupaké-paké buet mantong rumoh. Oh, bèk! Bèk paké-paké buet mantong. Nyan aneuk ciret rumoh mangèh. Mita raseuki. Nyan, takabat mita ka lheueh tajak ceumeucah u lampôh u gunong, ka mubong kon jaroe-jaroe. Bai jeuet kon ceumeucah 35 ribèe. Baru takheun, "Ya Allah, dari beungoh trok seupôt, ya Allah, kupula pingkôi lam bak sawét 35 ribèe, ya Allah." Nyang geunan ata tanyoe, leubeh dari nyan, kon ata tanyoe. Saban lagèe teungku-teungku jih, mak hana ban teungku. Bah tanyoe teungku-teungku putôh that péng uroe nyan, keunong mak undangan Ahmadiyah. Minimal bak alèh hana takeujeuet bang tajak jaroe kosong, pasti tacicik meusikilo sakat. Peue hana? Tajak bak keudè. Kak, tuan, mutang sakat sikilo jeuet kak. Harapan peureuna Ahmadiyah bayeue nyoe. Mana takheun peureuna Ahmadiyah bayeue? Mahô bèk. Hana, hana, bèk Ahmadiyah nyan ka satu kubayeue. Harapan lé peureuna Ahmadiyah. Trok rumoh khanuri meukuboh-kuboh tabaca Ahmadiyah. Ayo cikada ulèe nyoe, nyoe lôn kuwoe nyoe kubayeue sakat sikilo, kubloe Lukman saboh bungkôh. Meutabaca teuh Ahmadiyah, dipo-po di babah teuh. Tiga kali teuh, ci'o-o, ka lheueh meumon doa, jak u rumoh. Sakat padum kilo na? 15 ribèe. Ijak u rumoh, ipasoe keu seudeukah mak. 30 ribèe. Payah ukot limong péng tu. Nyan meunyoe takalon ateueh rumoh umum, indak payah. Ya Allah, meukuboh-kuboh di babah tikong itu. Duka putih ke meunyoe maté mak di tak jauh dari itu. Tapi meunyoe tadong ateueh rumoh Allah, ya Allah, adak sigoe pandé dipopo di babah meunyoe ka 10 leubeh, 10 leubeh cit, ya Allah. Ya Allah. Maka lôn peugah mak di sinoe, lôn beurani lôn peugah mak. Meunyoe hôi teungku-teungku, neupike cit bacut mak. Teungku kon malaikat. Jinoe yuem bawang ka ék mak. Yuem campi ka ék. Yuem tamaria bak budok ka ék mak. Hana ék. Meunyoe kon teungku nyang peuék laén tu. Nyoe teungku tabu geupeuteun-peuteun até ka hadeueng ma gobnyan. Han geujak ka jeuet teungku ibu. Oh geujak meukongkok han geujak. Ma bati teungku peureulèe keupèng cit kon peureulèe keupèng. Teungku kon jin mak, teungku kon malaikat na aneuk na peurumoh neukalon. Beda ngon lôn mak, nyan lôn malam nyoe, lôn pidato malam nyoe, bèk neupiké lôn nyang haba keunan, hana mak. Kon inoe mantong kujak, hana kupiké nyan mak. Meunyoe lé jok lé pak keuchik lôn kucok, meunyoe tuan jok, kupeuingat. Hai kupeuingat bak, ulôn lôn pak keuchik nèk lôn, ci waréh keu beutôi inoe mak. Nèk lôn jak woe nèk, oh, nyang meudoa keu lôn, lujak seulamat, tuwoe seulamat. Hana mak. Hana peuneubri, hana mak. Ka mak, raseuki ka gatu dan mak kon, raseuki tanyoe hana habéh ilée mak. Umu tanyoe meunyoe raseuki gohlom habéh lam ileumèe Allah. Itu raseuki dari segi péng 50 juta. Nyan meunyoe gohlom habéh ka pajoh 50 juta, gohlom maté lom tanyoe ayah. Maka óh meunan mak kupeugah, soe le gét meuteumé raseuki ngon niet. Meunyoe le bagaih maté, meunyoe niet panyang umu. Jeuet niet bak peugah. Maka tanyoe abang nyang tukang keureuja nyang agak-agak miseue taceumeucah dua uroe bang. Ikheun lé peurumoh, "Yah, leueng jeuet péng lam bacut, péng koh ceumeucah." 30 ribèe nyan jeuet. Alamak, itok jeuet 35. Meunyoe talakèe 30, tok 5 ribèe tinggai keu lôn. Ma dua uroe bak kon ceumeucah 35 ribèe tu. Meukeue nyoe tanyoe abang. Mak tipi. Toh gét lôn meuteumé le raseuki ngon lôn bagaih maté, keutimbang niet meuteumé raseuki ngon lôn panyang umu. Paléng-paléng ureueng nyoe pih keuhai, oh, keu dia panyang umu, tapi kon keu bèk di nyan dah. Tapi meunyoe nyang pungo geupeu, ba le, ba bagaih maté, ba keu laén. Nyan raseuki ata, langkah raseuki ka awai meutuléh lam ileumèe Allah. Nyang keu lhèe jodoh. Nyan, meunyoe jodoh ngon Bang Man, han mungken ngon Bang Min. Walaupun ngon Bang Man ka 7 thôn lam meuturi. Nyan ban, dan jodoh nyan bang pajan baru jodoh bila ka jadeh. Meunyoe hana jadeh, meunyoe hana jodoh, teutap hana jadeh. Berarti teungku jodoh ka meutuléh teungku bak keutapa preh mantong rumoh bèk preh bang. Nyan leubeh kupiang na lagèe meunan preh. Mita cit useuha. Pakriban kadang mita teungku mak, mungken peubayak nyang kupeugah Facebook ka na inoe, pi bang hôi, beutang beutôi pi. Walaupun Allah tatanyong kamu dari mana, dek itanyong kamu nanya. Ya. Tanyong laju pat gampông, nyang meunyoe bamban cinta kalau sudah melekat, bubati mak rasa melekat. Ya, meunyoe bamban tam turi, teungoh taseumayang. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Titik, kita mulai SMS. Nyang bagah-bagah tadi. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ban kadang ka Telkomsel. Nyan jodoh peureulèe. Mita inong kupeugah bacut bang, teumasuk bagi pribadi lôn, lôn lagèe pike ka meukawen, mak gohlom. Teupeu lapang hari, gohlom. Tamita inong muka ôn ranup geutanyoe sijuek lam rumoh tangga. Bèk tamita, mita ôn umpeuek, ôn umpeuek geutanyoe dibiduek hana hareuga. Kulang beutôi. Mita inong muka ôn ranup geutanyoe sijuek lam rumoh tangga. Bèk tamita muka ôn umpuk tanyoe di gibu hana hareuga. Itu oh tidak bilang, "Hai, wa teungku, teungku, inong lôn teungku muka ôn jeulata teungku, puwoe bak Tuhan Nyang Maha Esa." Puwoe bak Tuhan Nyang Maha Esa. Ka mita baba nyang gohlom ataupun ayah-ayah nyang ka lheueh na rencana tamat saboh teuk. Mita rupa jak ta'aruf ataupun jak seulangké. Nyan seulangké cukup le pahala. Seulangké, saboh langkah seulangké jak kalon aneuk dara gob leubeh gèt daripada seumayang sunat. Meunyoe tayang seumaken jiôh jak seulangké, seumaken le pahala. Meunyoe tayang kalon dara gob miseue, walu bui lé padum langkah. Mai kamoe teungku hana jak lé ngon gaki, teungku jak ngon honda. Meunyoe ngon honda, meunyoe teuputa pincin ban honda nyan. Tapi bèk sulet. Beujujur, meunyoe agam nyan yong pih, na agam nyan galak peugah pih, tapi oh beu-o teuit. Wajéb peugah. Meunyoe masalah manoe hana peue tatanyong, meunyoe na ujeuen na kheun manoe, meunyoe hana peuhareuem dan wajéb peugah. Ataupun jak langsong calon dara barô, calon linto langsong jak kalon. Lagèe ata cit. Maka jih meunyoe jameun mak, masa kamoe-kamoe awai. Meunyoe jameun jak kalon dara barô, calon linto jak. Nyoe keuneuk nyoe na meja saboh ukeue, dan deh calon dara barô tu, bah nyoe calon linto jak kalon. Nyan mak dara barô watèe pui, imeulun keu pintoe. Ikalon keu hana ramé-ramé na luwa mantong. Nyan ukeue dara barô, i teh, ukeue linto, i kupi jameun. Leupie keudroe teh ngon kupi nyan. Hana teubali jép, malée. Uroe nyoe mi bokon tapeuduek habéh. Uroe nyoe. Ya, maka mita bak lupa. Bisa takalon wajah dan dua teulapak jaroe. Kalon bak wajah mangat tateupeue pakiban keucantikan jih. Meucada jih teungku, yue buka cada. Kiban takalon meucada ko lagèe tabloe, lagèe tabloe mi lam umpang lah. Lampah, lam manapah ho nyoe. Igob tawoe rumoh dibeudôh nafsu, tanyoe tawoe rumoh dibeudôh buleuen udeb. Kalon lupa, kalon bak jaroe jih. Meunyoe jaroe jih tincu-tincu, nyan tanda ureueng inong nyan mangat dibagun. Meunyoe kalon jaroe mak, jaroe toe, jaroe gob ipéh teuh. Ha, meunyoe tincu-tincu, carông dibagun. Diuk mantong diedit gulée nyan, dak tiga minggu ngon ipeutu'uh mangat cit ka pajoh bu. Tapi meunyoe model jaroe bugam-bugam lagèe goe parang, ha, nyan hana pernah rab, bang. Tapi bak barô bu cok woe. Jangankan tayue tagun gulée, leupek beuh tayue pike. Keuh, subhanallah. Meunyoe buet ata ki tanyoe meunyoe na ceumeukam beutuah leumah dipo ceumeukam. Nyan meunyoe ureueng inong jaroe jih bugam-bugam. Meunyoe garéh paleuet jaroe, toe-toe, nyan tanda ureueng inong kriet. Kriet adat takheun, ureueng kriet bagah maté. Hana deungoe. Bukan mata tamodel ureueng inong kriet. Trok bak ukok tajui peurati. Itu tatôt mil. Mak mil kapong kon leupah ubé nyoe. Dipeurati keu padua. Ka ék lé kheun. Jadi, tingat lôn rukok cit hana keuneuk bantu lé. Tapi, oh, dia, mapeue bantu mak. Sigohlom meukawen ngon bata cit kami butuh. Oke, saboh 50 keudè, siuroe seumalam dua boh, 60 keudè. Tempo lalu lah. Meucue-meucue mata malam. Teunyang, gantoe kok. Mangon peue ku gantoe mak jih. Toh patah-patah iya. Patah-patah bang han meuhayôn bibi nyoe. Nyan wéh nong tip. Na cit inong goyang. Nyan meunyoe gadoh jaroe jiôh-jiôh. Goyang. COD jiôh teupeu. Gadoh trok. Maka mita nyang keupeuet mawöt. Mawöt adalah ka geutuléh lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Meunyoe ka trok watée bang, han dapat geupeuawai lé Allah, hon dapat geupeutakhé lé Allah meusaboh saát. Maka mi meutuwah, ayah nyang berbahagia, teungoh na umu nyang panyang geubri lé Allah, teungoh seuhat badan geubri lé Allah, ibadat mah bèk pri-pri. Ibadat pujoe Allah. Pujoe keupada Allah. Maka hikmah geupeulahé Nabi Allah Muhammad memperingati Maulid Nabi nyoe adalah untuk geujak peuturi lé Nabi Allah Muhammad siapa itu Allah.